na vakacavara tale ga na noda vakabauta. Emeni. Vuki sara vei koya toka e yasamu, vuki sara vei koya toka e yasamu. Kaya vei koya, bula vakaJisu, bula vakaJisu. Iko sega ni kai, iko sega ni kai Naitasiri, iko sega ni kai Kadavu, iko sega ni kai Lomaiviti. Qori na ka ni vuravura oqo. Qori na ka ni vuravura oqo. Qori na ka ni vuravura oqo. Ena vakavanua, ena vakaveitalia, ena vaka, rogoca, ena taramasa na nomu bula. Baleta ni ko compare-taki iko tiko ena vuravura oqo. No, you are not of this world. You can't compare yourself with this world because you are from God. You are the son of the Most High God. O iko sa lako mai vua na Kalou. O iko na luve ni Kalou. Na benchmark, o na benchmark-taki iko kina o Jisu. Emeni. Kakua ni vakamurimuria na cauravou ya. Kakua ni vakamurimuria na goneyalewa ya. Iko vakadadamuri Jisu. Because that is where you come from, Jesus. So ga era punk, ko mai punk. Emeni. Emeni. Emeni, emeni. Vuki vei koya toka e yasamu. Kua ni vakamurimuri au. Emeni. Kua ni vakamurimuri au. Kaya vei koya toka e yasamu. Kua ni dau vakamurimuri au. Emeni. So ga era vakasau, so na cauravou era mai vakasau. Io. Emeni, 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 emeni. Au raica tiko so na goneyalewa vaka e taka tiko mai. Au a se raica mai overseas in about 2 years ago. Au sa raica tiko i Viti sa tekivu lako tiko mai. O ira na goneyalewa mera lako tu i tauni, tarausese lekaleka. E voleka ni balavu tale tiko Tuesday mai vei Monday. You are not of this world. You are not of this world. You are not of this world. Ke ra cakava tiko ra goneyalewa, ra goneyalewa ni ACS, ra goneyalewa ni Suva Grammar, se ra goneyalewa ni Ratu Sukuna, se ra goneyalewa, o na cakava iko, because you are not of this world. You are from God. Nomu standard na Kalou, nomu standard na nona vosa, nomu standard ko lomalagi. Emeni. Youth, ko vakarorogo tiko nikua. Emeni. Au sega ni namaka me dua na youth, goneyalewa ni New Methodist Christian Fellowship me wavoki tu i tauni, qai vakatarausese leka tu. Me cava? Ko lai butukai? Se ko lai vaqaraqawaki? Emeni. Emeni. Wear clothes that is decent, because your standard is not of this world. Ke ra vayau ira na nomu friend, ke ra vayau ira na nomu classmate, ke ra vayau ira na nomu neighbor, ke sa vakayau ira na goneyalewa ni Suva, o iko na goneyalewa ni lomalagi, me duatani na nomu bula, duatani na nomu lailai, duatani na nomu lakolako, because you are not from this world. But talatala, iko sa out of date. I can be out of date of this world, but I'm ever present in the Lord. Emeni. Emeni. Au sega ni expect-taka, rogoca. Au sega ni expect-taka meu lako yani e dua na tauni se dua na qasenilotu me ripotaka mai e so ratou na youth ratou vakatarausese leka tu mai. Emeni. Ko qai dara tu na tarausese leka ni nomu small brother, ko me tight sara tu. Emeni. Emeni. Vuki vei koya toka e yasamu, vuki vei koya toka e yasamu. Ka baci vica shorts, ka baci vakarautaka tu mai mo ko mai. Ni na caka na maji na Siga Vakarauwai. Emeni. Ni na caka na maji na Siga Vakarauwai, I don't expect any girls to wear shorts. Kevaka ko na wear shorts, o na mai qaqalo tiko i ke, yacova neimami lako mai. Ni ko na qalo ga lai tara na Tiko Restaurant, ko mai tara na Moana qo, sa lai tara na Tiko Restaurant. Sa na qai yacama ko tiko ga e ke. Hallelujah. Vakasoso mada vei koya toka e yasamu, I am not from this world. Emeni, emeni, emeni. Emeni. Kakua ni ko dreti. Kakua ni ko lari ki na ka ena rokataka mai ko vuravura, se na ka ena viritaka mai ko vuravura. Baleta iko sega ni kai vuravura. Praise the Lord. Au sega ni expect-taka tale ga e dua na youth ni New Methodist Christian Fellowship, o ratou na cauravou, me dua toka na kena sau. tu na saudua. Emeni. Emeni. Au sini expect-taka. Haleluya. Baleta cava? E sini standard ni soqosoqo lotu i Jisu Karisito me ra vakasautu. Emeni. Tou raici Jisu e dua a sawa toka e daligana. Vala vakavuita vata kei Joni, e dua a sawa toka e daligadrau. Emeni. Maybe it sound very old style, but I want to tell you, the world will portray itself. Ena dua na ka na rokataka mai ko vuravura. Ena viritaka mai na kena walewale, na kena vaka-fancy, na kena vaka-relax. Nanuma tiko, iko sini kai vuravura qo. Ni ko sa lewe ni youth ni NCF. Emeni. Ni ko sa qaravi Kalou, kaya na iVola Tabu, dou ia tiko na ivalavala sa kilikili ki na itutu dou sa kacivi kina. Praise the Lord. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, vakauasivi na youth rally. Let us be the image of God. Kaya na iVola Tabu, God speak from his mouth and said, "Let us create man in our image and in our likeness." Kaya na iVola Tabu na kena ivakaroti, a sa kaya na Kalou, tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou ka me uci kedatou. Because you are not from this world, you have no right to come and take some of the things of this world into your life. Some characters, some lifestyle. So na draki ni bula, so na draki ni vosavosa. Tauvu. Na night. Qori na ka ni vuravura qo. Talatala, na cava na night? Na naita. Emeni. Keda veikacivi ga brother ga, sister. Qori na luve ni Kalou era veikacivi brother, sister, one Father in heaven. E sega kina na tauvu. Ni da sa mai qarava na Kalou e duatani vakalailai. This church is so vocal about the kingdom. This church is very adamant, very radical in talking about the kingdom living. We are not here to compromise our standard to the standard of this world. O koya na Tui ni tui, o koya na Turaga ni turaga, e sega vei koya na ratu. No title with his name. Emeni. Emeni. Vakasausau mada ga vua na Turaga. Vakasausau, vakasausau. Vakasausau, vakasausau. Haleluya. Kaya vei keda na iVola Tabu, I alone knows the plan I have for you. That's why you need to be awake, eh? Youth awakening. You need to be awake. Why? Because God knows the plan He has for you. You can have your plan. Your father can have a plan for you. Your grandfather can have a plan for you. Your vanua, your tikina, your tokatoka, your yasana can have a plan for you. But God said, I alone has a plan for you. I have a thoughts for you. You are in my mind. I have a thoughts for you. And my thoughts to bring you prosperity and not calamity. And you have a future and a hope. Emeni. Baleta na cava? Baleta ni ko yadrava tiko na nomu itutu ena vuravura ko bula kina. Kakua ni vakaveitalia. So vei keda na gone tiko oqo, kua ni ra kana tavako ga na gone mai koronivuli o kana tavako. Form 3, Form 4, Form 5. Kua ni ra cere gulu ga o cere gulu. You want to be belong to a group. Baleta ni ko via vakamacomaco. Emeni. Viavia tagane. Sega. Kevaka ko kana tavako, e sega ni kauti iko mo tagane. Kauta ga mai o gusubona. Emeni. Kevaka era cere gulu so na cauravou, ko via lai cere gulu baleta me you belong to the crowd. Mo rairai levu, mo rairai duatani, mo rairai vakamasela. Au via kaya vei iko, kauta ga mai spin ni ulu. Kauta ga mai na mateni, kauta ga mai na lala ni qavokavoka. Baleta na cava? We are not of this world. Ke ra cakava na nomu friends qo, era cakava nomu friends qo, era lako i kele nomu friends, era break na Christmas break, era lako i valenitalisi, form 5, form 6, era baci sinita tu na valenitalisi Suva. Ia rogoca, o iko sega ni lako mai vuravura qo. You are from God. You are a different person. You will be different in the eyes of God. And you will be different in the eyes of men because you are not of this world. Kaya vata kei au, yadra. Because you are the temple of God. Kaya. Bera vakalevu. Rua, tolu. Yadra. Because you are the temple of God. That's why you need to be awake. The devil want to come to you because your body is the temple of God. Emeni. Qo na ka dau vinaka sara kina mo caqelaka kina na daliga ni tevoro. Baleta cava? O koya e domona tiko mai na yago oqori. Baleta ni Volatabu e kaya na yago oqori na nona vale na Kalou. Qai mai via vakavale tiko kina ko ulupoko. Qai mai via vakavale tiko kina ko daucina. Qai mai via vakavale tiko kina ko dakuwaqa. Emeni. Emeni. Yadra tiko goneyalewa, yadra tiko cauravou, mo iko na nona vale na Kalou. That's why you need to be awake all the time. Because your body, according to the Bible, 1 Corinthians chapter 3, verse 16 and 17, don't you know that your body is the temple of God? Raica? Ke ko na sega ni yadra, na tevoro ena mai curu tiko ena palace qori. Kaya, I'm a palace of God. Rogo lailai, kaya vata kei au, I'm a palace of God. Ia na palace ni Kalou e dua tani, rairai totoka, wararasa, wananavu. Emeni. Biu vakavinaka na ka kece. Emeni. Sega ni vakaveitalia, sega ni wavoki vakaveitalia. Emeni. Sega ni cumu aqara vakaveitalia. The temple of God is special for God. That's why you need to be awake. Young people, you need to be awake. Mo yadra tiko, baleta iko na vale ni Kalou. Ke ko vinakata me vakayaco ka na Kalou, qarauna na yago qori. Qarauna na daligamu. Qarauna na ligamu. Qarauna na yavamu. Qarauna na gusumu. Qarauna na daligamu. Qarauna na drau ni ulumu. Qarauna me rakorako, me matau. Baleta na iko na nona vale na Kalou. Na Kalou sega ni nona vale na valenilotu. Na Kalou sega ni nona vale na vanua ni soqoni. Na Kalou na nona vale sa iko ena bogi ni siga nidai. You need to be awake. You need to be on watch. You need to be on guard because you are the temple of God. Laveta ligamu matau, kaya vata kei au. Laveta ligamu matau, kaya vata kei au. I am the temple of God. Kaya vata kei au, I am the temple of God. And the Spirit of God lives within me. Emeni. Sa raica na ka dodonu mo yadra kina? Sa raica na ka dodonu mo yadra kina? Ke tiko na nomu vale, ko vinakata ni moce kina ko li? Io se sega? Kaya mai cake, kaya mai cake. Ke tiko na nomu vale, ko vinakata so puaka me curu kina? Baleta cava? A? Au na kaya tale. Ke tiko nomu vale, ko vinakata me ratou curu kina dua veisiga ni puaka? Baleta na cava? Vakavia ko li? Baleta na cava? Sega wale ga ni duka, de qai pupu tale ga e loma. Emeni. Mo sa raica ya na nomudou vale, samaka ko na. Emeni. Taviraki na veisiga. Air freshener, baleta na cava? Me savasava. It's like your body. Because we are the temple of God, we need to keep this body clean. Kakua ni vakayacora kina so na ka e sega ni vakalou. Kaya vata kei au, kakase. Io, vuki sara vei koya toka yasamu, kaya tale ga vei koya, kakase. Kaya mai vei au, kakase. Rogo lailai. Kaya vei koya toka yasamu. Io, io, io. Emeni, emeni, emeni. E dua puaka ya, kakase. O koli, kila tale ga koli, koli, koli makau o ose. Qori na itovo ni noda bula. Me kakua ni ko vakacuruma ki na mata ni yalomu. Ena lai vakadukadukalitaka. Emeni. Dau yalewa, dau tagane. Emeni. Lasulasu, drivadriva, butabutako, yatoyato. Emeni. Qo so na manumanu era curuma tiko na vale, e dodonu me savasava tiko. And maybe you are sitting here. Au sega ni kila. Dua beka na cauravou varogo tu mai vanua buto. Emeni. Ni ko sa tekivu vakatara tiko na so na ka lalai me curu kina na nomu bula, sa na sega ni lako mai vei iko na Yalo Tabu. Baleta sa na sega ni operate vei iko na Yalo Tabu. Baleta sa duka na nomu vale. Na vale ya e dodonu me tiko kina na Yalo Tabu. Ia sa sega, sa tiko kina na yalo velavela. Kalikali na cava na yalo velavela? Na yalo ni veivala, na yalo ni veiqati, na dau yalewa, na dau tagane. Sa raica? Iko lotu tiko. Ia na yagomu sa sega ni vale ni Yalo Tabu. Emeni. Liuliu mada vei koya toka yasamu, liuliu mada vei koya toka yasamu. Taroga mada vei koya, o cei na nona vale qori? Because the house of God is a place of peace. A house of God is a place of righteousness. A house of God is a place of holiness. Emeni. A house of God is a place of restoration. Dua tani na ka e kune vei ira era samaka tu na nodra vale. E dua tani vei ira era vakasabaliataka tu na nodra vale. Emeni. Era sega lako voli ga i vanua buto. Praise the Lord. Gauna ni soqoni, gauna ni veitalanoa, o ira sa tu ga mai vakayawa. E sega ni dua e kila na ka era cakava. O ira ga era sa vakila. Baleta na vanua oqo sa vanua ni rarama. Vanua oqo sa nona vanua na Kalou. O iko sa dro tu ga vakayawa. So ra tu sara tu mai vakayawa. Baleta o iko ga sa vakila sa duidui na draki ni bula i ke. Duidui na draki ni bula i ke. Emeni. Au via challenge taka na noda bula, youth, da vakarorogo nikua. Sa kena gauna mo maroroya na yagomu. Au sega ni expect taka na isoqosoqo lotu New Methodist Christian Fellowship. O iko cauravou mo kana tavako tiko, o iko goneyalewa mo kana tavako tiko. Lako tiko i danisi, lako tiko na village six. Au sega ni expect taka.